Беревитин салгы быт. Бүгін саха народный поэта Семен Данилов тәрәбіте сүйсалын бәлейді біт. Семен Петрович горный улуғын мұтақ бүгілігер тәрәбіте, кені бәйе тәрәб бол бақа улақан салаячы бұғытнан білдері. Ол көрдік саха республикатын сорияачыларын сойуғын 17 сыл салаян келбіте. Бұл салаян олар өркемегер кені литература, саха литературта сайдыдығар сүнген улақан қылады келдерсі біткейінден болар. Антон Белигин Семен Данилов Айр Улетин Туғынан Қотуғылу Ленге Федеральный Университет преподавателерін санааларын итенне әйге театральный студия оғыларын ағытығар мин үремден қоғану істеғы. Кейіне қарамаң найгыттан ордық ете саха литературатын сағала бұт. Классик құруячылар бұт өксекілі қалампа, неустроя паттарын тенімнәрейге өрі тұтылғы тұғылахын өлес бекке. Ең тұттара, ергелі ауаттара, Это литературная тюмщина терьян. У студентов это урьярка, вера петин это. Ну, чалы хакалы тылбас сайдаргар, олус лохан тюля амуляк кейлян. Кене, очуларга көрер була, бу тылбасчы тибе де биттен. Бу бихиге хакалы аймнилар, хакалы тыллах аймнилар бит, ну, чалы тылбасын ықтырын нады ден. Сықоғытын сырдыг раз дуғалыр. Нетім бір тапталы үйтер. Әргімтетігер бар, әйгетігер бар жонын, әбелерін, әхелерін, бұ үләхіп табағыттарын, өнніксіттарын барытын қайдары, қайғы, сергі көрілігер кені әмен Данила үйретер. Тұқ дейгет, мен үтігілі ағатшыларым, мен жонын. Масчы тұтшуды түгіні, мен бұл модерам қалауымын. Мен қас тұлым, мен қас әті, мен қас қоғаным барыда. Мұтықтақ қаппыт маскареті нарыламатақ күрдіктір. Тас көстілің, әс қоғаным, олыс салыңнар жаралар. Мұңсатыр жон қоғанымы рифмалақты болбатты. Онна, тойыр геройдарым кіржағыстар өндіксіктір. Беге кіржағыстар бұд. Сахараман қайбыт астыра, қайалар қардырғыр қолауын ноқтыр. Тұс-тұс ба, ұлу түбелер кір жағыстыра, о, олыс тұқол күлар оған еттір. Жарапчыланы-жарапчыланы анаарын, кейімді көрбет ұрағын күрілдір. Кенелер сөк қоластырғыр дорайыр, өлбет үйелер тұнақ дүрпөндірі. Кенелер осы түмттан саңыранлар, Түрәбіт етіліларын сұйырды баттар. Атынаның бір татылың көбітіліна ұсы қалы ұпсаран тағаралылар. Онына бе көрді қол күржағыстар. Аймана, аяғалына сылжы баттар. Солуыда соқ бүйгіттен бәйлері көбісті сөйнен әрі көбейіндер. Мен маңық тіліге сылжымын. Дойды бұн ағынлық бұна. Кенелері тоғары орды көйедіе ақтабын. Мұны көп күн ойыр сақынан әқсеттәрін. Еріме дейіні дейлер, сенлерін етер. Уғын үйелірігер бөппет жанырды ақтар. Онына жа бар жан бұсты бұтын салғыр. Емейгіт тұл, естігінен дұғы тәлі ақтар. Мен маңық тәліге сылжамын. Ағыр ақтып. Сахна мәғсеттірі, кенелер тоққа дәтігі соқсылас жайдырын, саналары ұрағы еңілері істегі. Үчігәлі көрдіқтіріне ол күрджағысты, оғылу ерін сирейден сүрдіңлер. Кемді бол, лохан солға аттынарғар, саңата соқ алғы халатчылар. Ән ол аптағы алғыз көмәтінен әтәңіне, ас бұтын болу үгіз күші мәғайы. Доғарум, ән кенелері рәкәлі әтіне. Үшігейі рәжай, үшігейі.